ara, ça va? Ur ɛyiɣ ara, ça va bien, hein? Bien, nruḥ ad nleḥḥu, ad nceffeɣ lparadis. L'essentiel ad truḥ. L'essentiel ad truḥ, l'essentiel. Inchallah. L'essentiel ad yeɛlu udabu-agi da. Ha? Nni laẓ, fad, ɛeggu, ur yessefcal ara. Ad ruḥen da. Ad yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Tanemmirt-nwen. Ça va, d acu ara d-tiniḍ ass-a? Ad d-iniɣ mazal, mazal aqal ma ɣlin, nleḥḥu, ad nleḥḥu. Ilaq ad nbeddel tura amek ara nɛiwed, ad s-nɛiwed lǧariya. Ad nwali d acu ara nexdem ma iɛeddi Remḍan. Ilaq ad taweḍ ar lmerɣub-is. Ilaq ad naweḍ, ad ndimari ur nḥebbes ara. La France contre la France. Égale la résistance. Inchallah. Égale la résistance. Leqbayel d dinosaures. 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 Tanemmirt. Ur bɣin ara les mensonges. Ur tt-nessawal ara dagi. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.